Songki' matua lagi. Mane matua ki mane tau dibela. Ami kapang pulai no. Hindi mo eh. Belok. Ba. Hindi, kanan. Iya, kalolo. Kalolo. Pakalolo. Kasi pra tu sistema siya. Tapos sa teko, masin itu penunjuk jalan. Tambah ni kampung na sa Perez. Itu tu orang di atas, anu, dia. Iya. Di ayun-ayun. Kampung na Perez sola, anu, Gusti. Oh, malero ko kaya, anu tu. Utara. Utara. Ini kita ke selatan. Ini, gimana itu, napa, tete lima kede yung may. Bisa ke daerah dingin. Dulu Makale bisa siapa? Rantepao kayaknya bisa. Sampai ini. Taruh ki peralang dulu. Sasir ka barang lu mengkalon dete. Ludi, anu. Sambai Ludi. Ludi itu jadi kaluan. Itu lalle? Iya. Buyo tama. Tama siapa? Eh? Tama, bisa oto tama. Bisa oto tama, Le? Bisa oto tama, Le. Iya, bisa. Salah orang. Kasih ke loyang dulu. Apa tu minggaraka pia? Eh? Nggaraka kamu bunga? Rampo maki. Oke, Mbak. Nanti minum. Kasihan. Kasihan, dah sudah mengkilangan kampung, tai. Oke, pulang, eh.